Nyob zoo na, kuv yuav los tham ib qho xov xwm tshiab tshiab uas nyob rau hauv thoob pawb thiab Khas Vias no sib txuam pes ntxaws na. Ib co neej tsa nyob tom Khas Vias, lawv neej tsa Hmoob Muas nyob tom Khas Vias na, lawv tuaj mus yos npiab lais thiab yos nim no cov nceb liab lossis qos theem tej, ces lawv los txog ntawm ib thaj teb uas lawv twb tso tseg tau li lawm plaub tsib lub xyoo lawm. Ces lawv los pom ib co niag qhiav laus laus tuaj plob tuaj plig nyob rau hauv, ces lawv los xawb, lawv yog rau leej na, lawv xawb tau yog peb ham plaub lus ntawd na. Ces cov neej tsa Hmoob Vwj uas nyob rau sab thoob pawb tom no lawv kuj tau tuaj pom, ces lawv kuj tau hais tias yog li no lawv tuaj nyiag lawv cov qhiav mas lawv tsis txaus siab na, lawv kuj tau muab coj los rau nram hoob kas uas hoob kas thoob pawb na. Ces lawv muab coj los rau nram no ces lawv kuj tau los sib tham ib tag nyuag hnub tsis tiav ces los txog rau nim no vas thib 29 lub 7 hli 2020 no thiab, ces lawv mam li caw lawv tuaj, ces lawv tuaj hais dab kwv tij na, hais kuj tsis tiav thiab ces lawv thiaj li, lawv yuav yuav 20 lab 5 xees na, ces cov tswv nim no tau tuaj mus khawb cov qhiav ntawd lawv tsis nyoo los them, rau qhov cov qhiav ntawd tsawg npaum ntawd mas yuav yuav npaum ntawd mas lawv tsis nyoo los them. Cov neej tsa Hmoob Vwj tom no lawv muab tag nrho uas yav tag, yav nram ntej nram qab uas xiam ntawd coj los tsub rau hauv tib si mas lawv tsis nyoo los them na. Ces lawv kuj tau sib hais thwm qhab hais tias txog ntua hauv kav cav taab uas yog lawv kaib kiaj hauv lawv tau keb tiam sis mas keb tsis tiav thiab. Hnub uas lawv tuaj txog lawv tuaj ntawd ces lawv kuj tau los muab lub tsheb xauv li qhov nej pom no na, los muab xauv no ces lawv tau los sib hais txog thaum kawg ces kuj lawv hais tsis mus cov nim no tswv uas yog tub sab ntawd es muab tuaj khawb cov qhiav ntawd na, ces lawv kuj tau rov los mus muab lub tsheb daws zoo li qhov duab nej pom no na, tab tom los mus daws tam sim no na. Los muab duab daws li no cov teb uas cov qhiav lawv thaj hav zoov ces twb cov hav zoov twb zoo ntov ua tsev no na, hav zoov laus npaum no lawv kuj tseem hais tsis qees thiab. Yog li ntawd mas thov rau nej cov niam cov txiv lossis tsoom kwv tsoom tij nyob qhov twg los ib yam, thov txhob ua li zoo li qhov hnub no peb tau pom hauv zaj video no uas yog ib qho uas tsis zoo nkauj pes tsawg na. Hav zoov twb loj tag npaum no lawm tsis tsim nyog nej yuav hais lawm thiab. Txawm mus txog qhov twg los nyaj luag yuav tsis nrog nej taug thiab, thov nej txhob ua nyuab tag npaum li no thiab. Thwm qhab hais tias muab tsheb tuaj mus nrog sib tham xwb es muab tsheb xauv thwm qhab no na. Kuv mam li tso ib qho duab video rau nej tau saib thiab. Qhov duab video no mas yog hnub vas thib 1, nim no 2020 no na, lub 9 hli no na. Ces lawv hais tsis tiav ces muab lub tsheb xauv ces txog thaum kawg kuj tau los muab tsheb daws li qhov nej pom no thiab. Npaj siab saib na, tab tom kuv tab tom muab tso kiag rau qhov no. Qhov no na, qhov lawv muab lub tsheb xauv na, ces lawv hais tsis yeej ces lawv kuj tau los mus muab tsheb rov qab daws, xiab pob zeb loj npaum no thiab na. Ub, lawv mas heev tas tas li, tsis yooj yim. Tau los muab daws li qhov nej pom no na, tab tom siv zog ntsos daws no na. Ces kab ces rau tus twg los tus tsis kam daws no na, lawv tham mas lawv tham li ntawd na. Tus twg los tus tsis kam daws ces yawg hluas no thiaj los nqa tus kab ces los daws na. Yawg kuj tsis kam tig ntsej muag rau nej pom tiam sis twb pom hais tias nws los daws no ces kuj tau lawm thiab. Nqa txoj xaub rau tom hoob kas no na.